Karbi Anglong Autonomous Council keparlo lakha 11 Langpher MAC constituency angkang Jamuna irrigation along chiri 891 alongle Karbi Anglong pen angtang aso atum longle chiraidet. Howraghat Rajiv Bhawan asaihem along ta abarim Rajiv Gandhi ingdeng 77 amahang kethek arni katalon pon. Pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon itha. Bokolia Police Station keparlo Langpher MAC constituency angkang Jamuna irrigation alongle chiri 891 alongle along angtang aso atum chiraidetsi dodetlo. Labangso irrigation alongle along kadokave don 1000 sose anbak angtang pen kevang atum hem nangchikimsi irrigation alongle along nok, hanjang, birik lapen kedamtang social media along anong kachethangplup Sunflower Garden sitame labangso irrigation alongle along penang an aningkan pen tikibomsi dobomlo. Anparta aningkanvang sitame hem adon nangbatlo. Kedamtang ningkan 2016 aningkan pen inglong aso atum det chingrumsi longle kave atum irrigation alongle along hem rit kachikimji aphan aphong aphong patebok damlo. Bonta police atum kiplungdun-et titi pu Khilonjia Suraksha Sangram atum ahin pen nangchethandun. Langdamlonang angtang pen kevang kache aso atum ke dimklong longthu. Bonta ladak kedo khei barim amonit atum aphan padolongle aputhak Khilonjia Suraksha Committee atum sodak pen pinrem pon. Lapen laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe kiding atum langpon chari pamesi eviction vek nangji lapen eviction se tik ke sodak pen chesong ponbomji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Volongkom Aji pen Rukasen Rongpi. দুটা ষ্টুডিঅ'ৰ সাংবাদিকসকলক মই প্ৰথমতে আন্তৰিক জ্ঞাপন যাচিছোঁ। তে আজি আপোনালোকক আমি মতাৰ উদ্দেশ্যটো হ'ল, এই বকলীয়া এলেকাৰ ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যিটো মাটি, সেই মাটি আজি নাই নাই হ'লেও 40 বছৰমান হৈছে, অন্য জাতিয়ে, হেৰি, অঘৰীবিলাকে ইয়াত বসবাস কৰি আছে। আমি ইয়াত লোকেল ST হিলছৰ মানুহবিলাক, কাৰ্বি, ডিমাচা, তেওঁলোকে ইয়াত বসবাস কৰিব জেগাটো পোৱা নাই, তেওঁলোকে ইয়াত বহি আছে, বসবাস কৰিছে। সেইকাৰণে আমি বকলীয়া আঞ্চলিক খিলঞ্জীয়া সুৰক্ষা সংগ্ৰাম সমিতি হৈ পেলাই আমি এইটো আন্দোলনত নামিছোঁ। যদি তেওঁলোকে ইয়াত থাকিব পাৰে ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটিত, তেতিয়াহ'লে আমি লোকেল হৈ পেলাই আমিও থাকিব পাব লাগে। যদি আমাক থাকিব নিদিয়ে চৰকাৰে, তেনেহ'লে তেওঁলোককো ইয়াৰ পৰা উচ্ছেদ কৰি পেলাই, উঠাই পেলাই আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে, লোকেল ৰাইজৰ কাৰণে কিবা এটা অনুষ্ঠান পাতিলে ভাল হয় বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি আজি এই আন্দোলনটো চলাইছোঁ। Karbi Anglong Today latum alanglitum la hangbadik atum aphan, mane kephai nangkok ateng ke lapulo. Nelitum dak kachesong aji ringpiklo, ningduklo. Sitame pini anta council mate state sorkar atum thangta nanglangde. Lasi pini abangke nelitum kadokave la Khilonjia Surakha Songram Committee pu committee pensi nelitum ningduk kachepaklanglo. Lasi pini nanglitum aphan nangkehang nangkok ateng ke lahelo. Lasi nangkehang nangkok ateng ke lahelo. Nelitum 2016 pelo bangso la irrigation alongle 871 bigha bak do. Laso alongle bang keche aso si dothiplo, prai 2000 bak do kedo. Laso keche aso aphan non amat plung nangji, mate eviction nangji. Lasi lasonsi nelitum kedabilo, lapen lasonsi nelitum andolon dak klemlo. Laso andolon keklem ajoine nelitum la Hojai Division atum engineer atum aphan anta memorandum pidamlo. Lapen ako DC pen chenglok Minister Bhabesh Kalita, laso ahut irrigation a minister lo, lahai atum pen ta nelitum laso department a through di pensi nelitum memorandum pilo, je non amat la irrigation alongle anke kedo-an keche aso an ke non amat eviction si plung-et nangji pulo nelitum matha. Lasi non puta sitame thang ave, lason nangchikimbomsi dobomlo. Sitame nelitum jongsi dolo pulote la police proshashan atum ke nangpadolongledet iti. Lasi nelitum ke ining kejangjelo je bang keche aso abang ke dolong, nelitum ladak khilonjia mane ladak ST atum abang ke dolongle koson aron ma. Lalo nelitum main ke. Lasi non laso aphuthak CM aphansi kachingki damji mate dak ako kachethan damthuji pusi nelitum la committee ahin pen mane kachingvai kachingsai dobomlo. Te labangso aphuthak nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council along labangso alam pale-iklo ma nanglitum? Nelitum kechengsi CM akehai aphan pale-etlo. Lapen CM amatsi amethangsi chorolo alangliphan ke, kedam pen alangli hapta isi pen prai order nangpaleroklo, laso alongle ko-an poriman ma kedo non amat revenue ahin pen nangpasubmit noi pulo, nelitum council along submit dam-etlo. Sitame non puta nelitum la mane corona ajoine CM akehai Tuliram Ronghang aphan chetong dam thekthela. Te nanglitum jongsi do-i pulote padolongledet pen bang nani Bongali tongho, nani Miya tongho, Bihari lahai atum aphan bang padolongbom. Labangso aphuthak nanglitum ahin pen department tong dak tax enbom pu tong puji ma, ma kopilo nanglitum ahin pen kamatha do ma labangso aphuthak? Nelitum kematha abang ke department ahin pen ta nelitum Hojai loi ke ta Pini Paipai niphai 20 arni BJP Nomati Mondol Committee ahin pen Den Arong along kedo Sericulture IB along National Health Volunteer Training kapaman pon. Pini amei along BJP East Karbi Anglong District Committee National Health Volunteer Training Convenor Madhuram Lekthe, BJP East Karbi Anglong District Committee meiphu Dhonsing Teron, Nomati MAC anparta KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi, BJP East Karbi Anglong District Committee dunmeiphu anparta KAAC MAC Ajit Kumar Dey, BJP EKADC IT Cell Convenor Peter Tisso pen chenglok kaprek kaprek man kedo abangphu bangphi atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. আপুনি তাৰ কাৰণে মানে এইটো টেষ্ট কৰিলে, for example, oximeter, thermometer, এইখিনিৰ ভিতৰত আপোনাৰ হাততে আহি যাব, আমাৰ ষ্টেট কমিটিৰ পৰা পঠাব। তেতিয়া আপুনি মানে কোনোবা আপুনি মানে এইটো থাৰ্মোমিটাৰ যোগেদি আপুনি কোনোবা মানে পৰীক্ষা কৰিলে সেই ফটোটো তুলি ধুনীয়া আমি বিপদৰ পৰাও মানে বহুত মানে দূৰ হ'ব পাৰিম। তো যিয়ে নহওক, আজি national health volunteer কেম্পেইনত PS কমিটিৰ পৰা মানে দুইজন দুইজন লোৱা হৈছে। তেতিয়া আমাৰ মণ্ডল বিষয়ববীয়াসকলে ট্ৰেইনিং ডিফুলৈ গৈছিলে। তেতিয়া ট্ৰেইনিং শেষ হোৱাৰ পিছত মোৰ কোৱাৰ্টাৰত আহিছে। তো কথা শুনি বহুত ভাল লাগিছে। তেতিয়া ইমিডিয়েট আমি আমাৰ মণ্ডলৰ সভাপতিৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি যে অতি সোনকালে এইবিলাক কামটো কৰিব লাগিব। তে যিয়ে নহওক, আমিও বৰ্তমান কিছুমান ITৰ ক্ষেত্ৰত অলপ পিছুৱাই, যদি আপুনি কেতিয়াবা যদি আমাক সময় দিব পাৰে, তেতিয়া যাতে যেন আমিও মানে মোবাইল চলোৱাটো স্পীড কৰিবৰ বাবে আমিও আপোনাৰ লগত শিকিব পাৰিম, সেইটো অনুৰোধ আপোনাৰ লগত থাকিল। এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ সমষ্টিৰ সকলো কাৰ্যকৰ্তাৰ ফেচবুক দিয়া তথা হোৱাটছআপ দিয়াটো লগে এক্সপাৰ্ট আছে, কিন্তু তেতিয়া এপছত কেতিয়া যাব লাগে, ভাল ভাল ফটো তোলা, ভাল ভাল পোষ্ট মাৰাটো আমাৰো এক্সপাৰ্ট আছে, কিন্তু এইবিলাক যদি আমাক এক্সপাৰ্ট কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ নমাটি সমষ্টি বিজেপি কাৰ্যকৰ্তা সকলোৰ ক্ষেত্ৰতো এক্সপাৰ্ট হৈ যাব বুলি মই আশা কৰোঁ। তে যিয়ে নহওক, আজি আমাৰ কাৰণে কিছুমান দায়িত্ববিলাক দি গৈছে। এই দায়িত্ববিলাকে সকলো আমি সময়মতে কাম কৰি যাম, কিন্তু সময় আছে বুলি কালি কালি বুলি আমি এইবিলাক কোৱাটো ভুল হ'ব। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ ওচৰত, সকলো কাৰ্যকৰ্তাসকলৰ ওচৰত কিছুমান কাম কৰাৰ সময়ত যদি আপোনালোকে কিছুমান প্ৰব্লেম পায়, মোৰ ফোন আপোনালোকৰ কাৰণে 24x7 সদায় অন থাকিব। আৰু আপোনালোকে যদি মোক কেতিয়াবা যদি ফোন নাপায়, মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াসকল আছে, PS কমিটিসকলে আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে যে অকল মই মণ্ডল বিষয়ববীয়াবিলাকক মণ্ডলকে গঠন কৰা হৈছে। আপোনালোকে বুথ লেভেল প্ৰত্যেকজনে এজন এজনে দায়িত্ব দিলে কালিৰ পৰা যদি আৰম্ভ হয়, এক দুদিন হৈ যায় কমিটি। পাঁচজন, চাৰিজন মানুহে লাগে। সেইটো আপোনালোকে কৰিব। কাৰণ আমি ৰাইজৰ সেৱা আমি কৰিব লাগিব। সেৱাহী সংগঠন যিটো কোৱা, যিটো আমি কৈছোঁ। এইবাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে আপোনালোকে প্ৰায়ভাগ আপুনি গম পাইছে। আমাৰ অন্তৰটো অন্য ৰাজনীতিৰ লগত ডিফাৰেণ্ট আছে। আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী শব্দটো আমি কেনেকুৱা কওঁ? দাদা বুলি কওঁ। দাদা, ই, নি, বাইদেউ, আমাৰ মৰমটো বেছি হয়, হয় নহয়? ছাৰ বুলি ক'লেও দূৰৰ নিচিনা হয়, হয় জানি মাতি। সেই শব্দটো আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে অন্য ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ডিফাৰেণ্ট কাৰণ দিয়ে। সেইকাৰণে আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী কৰোণা সময়ত কাৰ্যকৰ্তাবিলাকে ঘূৰি থকা নাই। গাঁৱত আমি স্কুল বিতৰণ কৰিছোঁ, গাঁৱত আমি মাস্ক বিতৰণ কৰিছোঁ, ঘূৰি থকা নাই। Howraghat Block Congress lapen Mondol Congress Committee atum pen chepatir piponsi pini Paipai niphai 20 arni Howraghat Rajiv Bhavan along abarim Prime Minister Karlitang Rajiv Gandhi ingdeng 77 amahang kethek arni mate birth anniversary arni talondun. Labangso katalonpon along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC amaiphu mate abarim Head Minister Khorsing Ingti, Karbi Anglong District Congress Committee dunmaiphu Rajen Bora, Karbi Anglong District OBC Congress Committee Chairman Mukul Hendikoi, Karbi Anglong District Mohila Congress amaiphi Kanam Ingtipi, Howraghat Mondol Congress Committee amaiphu Deuri Lekthe, Nomati Mondol Congress Committee amaiphu Probin Rongphar atum pen chenglok Congress aphan kekroi atum bang 100 amuluk chetodunsi Howraghat Rajiv Bhavan asaihem along abarim Prime Minister Karlitang Rajiv Gandhi ingdeng 77 amahang kethek arni mate birth anniversary arni mesen pen talonpon. Howraghat pen Longbamon Rongphar. তেওঁৰ যি অফুৰন্ত সপোন আছিল, সেই সপোনখিনি তেখেতে যিমান দিন কাৰ্যভাৰ ল'লে, সম্পূৰ্ণ কৰাটো খুব সম্ভৱপৰ নহ'ল। আৰু যিমান পাৰে তেখেতে কৰি গ'ল। আৰু তেখেতৰ যি আধৰুৱা সপোন, তেখেতৰ যি আদৰ্শ আমাৰ ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ দলৰ মাজত থাকি গ'ল, সেই আদৰ্শক আমি অনুপ্ৰাণিত কৰি আজি তেখেতৰ এই 77তম জন্ম জয়ন্তীটো আমি উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু লগতে তেখেতৰ আদৰ্শৰে আমাৰ ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ দলটোক আৰু আগুৱাই নিবৰ কাৰণে আৰু তেখেতৰ আধৰুৱা সপোন পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে বৰ্তমান ভাৰতবৰ্ষত আমাৰ ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ দলে আপ্ৰাণ চেষ্টা কৰিছে। আৰু বৰ্তমান চৰকাৰে যিবিলাক জনবিৰোধী কাৰ্যকলাপ কৰি আছে, সেই কাৰ্যকলাপৰ বিৰোধিতাৰে শক্তিশালীভাৱে আজি জনসাধাৰণৰ মাজত দাঙি ধৰিবলৈ প্ৰয়াস কৰিছে। আৰু সেইখিনি আমি আশা কৰিছোঁ ভাৰতৰ জনতাই 2024 চনত আজি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যি আমাৰ ভাৰতবৰ্ষক ভুল পথে পৰিচালিত কৰি আছে, আজি দেশৰ যি ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ দলৰ দ্বাৰা যিবিলাক ৰাজহুৱা সম্পদ, যিবিলাক ৰাজহুৱা অনুষ্ঠান আজি ব্যক্তিগতকৰণ কৰি আছে, তাৰ বিৰুদ্ধে শক্তিশালী হিচাপে আমাৰ ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ দলে মাত মাতি আহিব। আৰু এই ৰাজীৱ গান্ধী ডাঙৰীয়াৰ তেওঁৰ আদৰ্শৰে আজি আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে আমি আজি সকলোৱে প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ হৈছোঁ। Pini abirta lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong, kardom.